Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag itag at impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Gabriel adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita aken ayat. Barang makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Pinagbalin ko abarang-barang ni ayat. Nga iso tinangibati iti nagpayduma asaem kanyak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Gabriel dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Simangbat ka gaya man, anak ko. Kat adda pa'y kadwam a babae. Ala, sumrak kayo. Agyaman kami, papa. Sige, agtugaw kayo. Agtugaw ka ba, Joy? Awan gayon, papa. Isul ni Joy, girlfriend ko. Naimbag nga oras yun, sir. Kastamat kan ka, iha. Papa, panawan da kayo pa dito, Joy, honey, omega. Mapantay iti silid ko. Agsarita tahin tun bigat, Gabriel. Ala, agkape kayo pa'y nga agama. Talaga mat pinadpadaanan da ka makaringa, papa. Talaga pinadpadaanan ka, arumwar iti silid mo. Kaya't ka ama kasarita. Anya ka diti bagayo, papa. Talaga ka di nga awan panagbaliw mo, iho. Sa bali manen a babae ti insangpet mo dito'y balay idi rabi. Di ka kadi makonsensya iti kastang ar-aramidam. Agbaliw ka kuman sakbay amaladaw ti amin. Papa, dagiti babae ti umasidag kanyak. Alangan matalikli ka kida. Sa bali ngamin tinataer, papa. Oh, sa bali at talaga ti panagras-rason mo, iho. Ang mala, makaammo ka nga rod, no usaram day takunam a kinataar mo iti kalukwan. Sapay lakuma, tadikan to agbabawi iti udi na. Ay na, papa. Awan ti rumba nga pagdanagan yo. Gwapo lang amin to'y anak yo. Iso ana asidag dagiti babae kanyak. Sigamat, Joy. Sumra ka, Agyamanak, Gabriel. Naimbag tanadanan ka ita dito'y balayo. Apay? Nakaumayak. Gaputada na patag na ibagakan ka. Anya dito? Kuang amin, Gabriel. Masikug akon. Anya? Masigurado nga aginawa kon. Gaputadon abulan asa anak ang nagbinulan. Anya? Sigurado ka? Asyak ti ama dahi tain inawam? Anya? Kalpasan ti amin. Kasta itan ti bagam kanyak. Amumot asikala ang tinangirok maak iti amin ko, Gabriel. Pangaasimot ko ma. Tadi mo ibaga ti kasta. Pasensya kan, Joy. Ngam talaga la sa anak akong binsido no putot ko dayta. Iso mabalin mo ti pumanaw dito balay. Jak to bigbigan na putot ko dayta si Kugma. Iso ngawan nga roden tinamnamaan pa'y kanyak. Awanan kay tibain, Gabriel. Sige. Pamanaw ako na. Katjak to pulos ibagbaga iti anak ko. Asik ka ti amana. Pasensya kan, Joy. Saan ka na paganano? Iso a goodbye maten. Pare Gabriel, naamuak ti inaramid mo kan ni Joy. Awan mo ti dakas nga naramid ko kan ko, na pare. Ay, di ka man lang naasyan kan kuha namat pare. Naglaka laang para kan katipanang talikod mo kadagiti nagbalin anobyam.
Inraman mo pa ni Joy, ang nakasingsingpat a babae. Si kanati siya, pare. Awan maramidag. Gaputa dag iti mat babae, iti mangipakita iti motibo. Ay pare, talaga a playboy ka. Sapay la kong mga road, ta saan mon tumat ang mapadasan ti masakitan. Gapo iti araramidam. Ay na pare, dinto mapasamak ti kasta. Agpada kayo laki ni Papa. Madanagan kayo para kanyak. Apay ang naaramid mo ti kasyay kin ni Joy, iho. Di ka kadimasyan kan ko, ana. Kan ti agbalinto nga anak, iho. Saan ko nga ayatan ni Joy? Ken Maysa, saan ko mata sigurado? Nuputot ko talaga tisikog na. Anya, ay naiho. Di mo kumapagay-ayaman dagiti babae. Laglagi pam kumah nga damat kabsat mo, a babae. Hindi kayo madanagan, mama. Awan mo tinas ka na pagdanagan nyo. Tabasol mo't lang dagi siya babae, no apay amasaktan da. Umasidagdan tumad kanya kagwapo. Kaano kaaya ang makaamiris, Gabriel, anak ko? Uy, nagado ti tao dito birthday yan ngayon mayanta pare Marco. Wan pare, ado tinawis da, baknang da ngamin. Marco, nangan kayo ka din? Wow, nagpintasan na babae. Saan pa'y, Lin? Wan gayam, isu ni Gabriel, pagayam ko. Hello, Lynn. Maragsa ka na ka makamamukin ka. Ken, happy birthday. Hello? Agyaman na ka? Ala, mapantayon iti dayja alamisaan. Tamangan tayon. Mangan kayo lang ta, Marco, Gabriel. Ado ti makan. Di na kami pagdanagan, Lin. Pasensya ka na. Inawis ko latan ni Gabriel agayam ko. Tako na yung matamabalin nga umatindar ita. Awan pa rin ko titi dayta, Marco. Oh, pare Gabriel. Napauli makamatlatan. Agsaw mo kamata. Kit-kita ang matlatan ni Lin. Nagpintas mata ni Lynn, pare. Agayataksan kan ko na. Anya? Ay na pare, sumardang ka man. Nakakita kan sa manan iti biktima am. Oh, anya ti pagin-in na rasaasan nyo. Ala, mangan kayo lata. Agyaman nakta pinagam ti awis ko kan ka, Lynn. Naira na ngamin a day off ko iti opisina. Ngam, apay ngay nawis na. Anda ka din napatag nga ibaga? Talaga na patag ti bagak. Anya dayta? Sapay la kumata di nakagura iti bagak. Ibaga mo na. Tamagagaran ako na makaamon. Anya ti ibagam. Agayatak namin kan ka, Lynn. Kat sapay la kumata danamnamakan ka. Sigurado ka iti dayta, Gabriel? Wen, Lynn. Talaga na pudno ti panagayat nga itatdaton ko ken ka. Kat sapay la kuma. Tay kanak iti gundaway amang ipanaknak iti dayta. Okay. Ikanak iti gundaway nga agpanuno. Maipapan iti dayta abanag. Agyaman aklin. Kat di kagdanag. Saan ka nga apuraan ang mga klon iti ayat ko? Nakasaganak nga aguray. No kaanom ngayat nagti pangadang mo. Madlaw anak karagragsak ka nakatugaw dito isalas, anak ko. Apay, anya ti pakaragsakam launay. Naragsakak, mama. Gaputa iti mabit at danton manugang nyo. Anya, apay, ada ka di manan sa bali a babae iti biyag mo. Ay na, iho, isardeng mo kuman ti mga ayayam ka dagiti babae. Mama, pudpudno day tuyen. Ay ayataklaw na ni Lynn. Kat iso ti kayat ko ang makatakunay na ititong palbiyag. Hala, sapay la ko mga rod ta talaga nga ipaypay sumunday jay alin. Pare Gabriel,
Kumusta nga iti panagdaton mo kanilin? Inaklon na ka din? Saan pa nga rod? Nga marikrik-nak nga iti mabiit, sungbatan nakton. Amom ka di anilin ti kayat ko nga ikalaysa? Talaga lang pare. Ngamala, sapay lako mga rod, taklunan ni Lin ti ayat mo. Marikrik-nak nga damot namnamakin ko na pare. Kat apaman nga aklonin nak, ikasar kon nilin. Jakon paluspusan pay. Agtugaw ka, Gabriel. Agyaman na tayo may kaadagos iti daytoy a restaurant. Itay inawagan ka. Gaputay ayatan ka unay. Kat aramidak ti amin para kan ka. Itangaal daw amamon ti pangaddan ko. Maipapan iti idat daton mo kanyak nga ayat. Ha? Oh, sapay la ko ma. Tauhan ti isungbat mo. No aklunin nak, ikasar ka dagos. Agpayso ka di dagita nga ibagbagang? Pasensya kan, Gabriel. Ngam saan ka nga ay ayatan? Anya? Ngam apay, Lin. Napudno ti panagayat ko kan ka. Pangasim taayatan na kumamat. Amok no kasano ti kina playboy mo. Kan amok mo, no anya ti inaramid mo kan ni Joy, agayim ko. Gayem mo ni Joy? When? Inistorya na kanyak no kasano ti kalaka ti panang talikod mo kadakwada nga agina. Anya? Amangan no aklunak ti ayat mo. Kat pagay ayaman nakmat akas ka ni Joy. Amangan no inton maalamon ti kayat mo kanyak. Kat talikodan nakmat. Lin, ikan na kumay tigundaway ko amang ipanaknak nagbalbaliw akon. Gapukan ka. Pangasim, ayatan na kumamat. Pasensya kan, Gabriel. Ngam, di ka maayat. Gapo iti kina playboy mo. Agbaliw kan. Sakbay amala daw ti amin. Sige. Kat ulitak nga ibagakan ka. Di kan tupulos maayat. Gapo tadyak kaya ti maipada kadagiti binik biktimam a babae. Anya? Apay akalat nga inawis na nga umay aginom dito'y pare. Agselebrar ta ka din, gapu iti panangaklunan nilin iti panagayat mo. Saan pare Marco? Pinainak ni Lin. Kat nasakta na ko unay. Anya? Kunak man no kunam adakkel tinamnamam kan kuana. Agayam dagayam kini Joy. Kat naamuan na tinaramid ko idi kini Joy. Dayta ka no ti makagapo. No apay adinak mayat pare. Ay, dayto yan tay kanayon ko nga ibagaidikan ka pare. Napadasam matan ti masakitan. Akas it imparparik nam idi kadagiti nobyam. Napudno kini Lin pare. Apay nga itapay akayat kun ti agbalbaliw ang mapasamak ti kastoy. Nagsakit nagam ko iti napasamak. Ay ayat ak unay ni Lin. Kat iso ti kayat ko nga asawaan. Talaga akas ta pare. Alaki din. Husto daytan. Itulod ka langan ijay balayo. Adun tinainom mong arak. Jagpay kaya ti agawid pare. Nanggayan na kidni nga ginom. Ipapas ko ti sakit tinagam ko. Gapu iti panakapaay ko. Adda kayo dito'y salas, mama. Papa, kasla pinadpadaanan nyo ti ruruar ko iti salid ko. Wan, iho. Takayat da ka ang makasarita kan ni mamam. Sakbay amapan kay di opisina. Apay ka ni mama, papa. Anya ti bagayo. Apay, Gabriel. Anya tinapasamak ta na barbar ta ka nagawid idirapi. Naibaglaangan ta na singpat jagayam mo ani Marco. Kat intulod na ka dito'y balay. Anya ka diti parikot mo, Gabriel. Sigud mat, asaan mo nga aramidin ti kastoy.
Gaputan na saktan ako na papa. Mama. Agpagayam-gayam dalin kan Joy. Kat amo ni Lin, dagiti nararamid ko idi. Kang runaan na. Ti panang talikod ko kini Joy. Anya? Daytoyon ti kanayon mi nga ibagbagakan ka, iho. Napadasa mon tinasaktan. Akas iti impalakam mo kadagiti babae ang nagbalin akaayan-ayat mo. Ngam, kayat kon ti agbaliw, mama. Kayat kon ti agpamilya. Ngam, apay napasamak pa'y lang ti kastoy. Iho, ano sam ti bunga ti inaramid mo? Kat ituloy mo ti agbalbaliw. Barang makita ni Linday ta. Uwan, papa. Kat inakagkid daw iti pamakawan kadag iti napasaktak. Barang no mapakawandak. Naimbag nga oras mo, Joy. Nagpuskol mo ti rupa man niya. At dapay la rupam nga iparang mo. Kalpasan ti inaramid mo. Anya pa'y lang ti aramidam ditoy. Kayat ko kumatiakid daw iti pamakawan. Gapo iti inaramid ko kada kayo iti anak ta. Anya? Di ka agdanag. Sa anak nga imay. Tapno riribukan kayo. Amok nga dan pamilyam. Kat amok nga impatag ti asawam ti anak ta. Kas pudpud no nga anak na. Aramidam ka di daytoy. Gaputan na padasan mo ten tinasakitan. Jack ilibak, Joy. Aklaw na ka nagsubli amin kanyak dagiti madingay nararamid ko. Kat sapay la ko ma. Tadumteng tuti panawan ang mapakawanak. Nagrigat gayam ti masakitan gapo kanayat. Kat ikarik. Agbalbaliw akon. Kat sapay la ko ma. Taddan tupay mamati kanyak. No addan tupay pagdatunak. Amok ang narigat nakpailang ang mapakawan ni Joy iti daydagon daway, Mr. Lonely. Ken nadamag ko ang nakiasawa meten ni Lin. Alakastan, katagyamanak. Tuy pagayam mo, Gabriel. Gabriel, pagayam ko, una yan, tanala daw ka ang nakaamiris. Ang amala, tinapatag ita kat binaliwam ti madi nga aramid mo. Katagpaay ko maaleksyon ti pakasaritaam kadag iti babaro adumdumngeg. Asaan ko maapagbalinan a bareng-bareng ni Ayat. Alakastan, katagyaman ak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Bueno papagayam, maingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Gabriel, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.